Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ne'e daudaun ami aprezenta ba ita-boot sira husi Palácio de Governo, atu relata ba ita-boot sira atividade ohin, loron datoluk servisu nonu governu konstitusionál. Membru governu sira hotu-hotu hakbesik an mai iha Palácio de Governo, hodi partisipa iha reuniaun Konsellu Ministru ba dala rua. I loron dahuluk nian hahú tiha ona horisehik, enkuantu ohin hakat ba loron daruak nian. Iha reuniaun Konsellu Ministru ida-ne'e, média la iha asesu tama iha laran. I maibé partisipasaun média ninian liuliu jornalista timoroan sira barak maka hola parte iha oras ne'e iha hela resintu Palácio de Governo nian hodi hein atu halo kobertura ba ministériu ida-idak. I relata ba maluk sira katak objetivu prinsipál balun ne'ebé maka Timor Post simu katak diskusaun husi reuniaun Konsellu Ministru ne'e rasik la sees husi ajenda polítika nasionál. Dahuluk nian maka sei diskute kona-ba planu fulan tolu ninian, 100 dias. I asuntu seluk maka sei ko'alia barak liu espesiál kona-ba retifikasaun Orsamentu Jerál Estadu ninian. Iha retifikasaun orsamentu, sei halo mudansa tuir kompozisaun nonu governu konstitusionál ninia polítika rasik. I hafoin de Konsellu Ministru halo tiha diskusaun, depois sei hakat ba iha aprovasaun, depois polítika nonu governu konstitusionál nian ne'ebé maka sei ajusta ho retifikasaun, planu retifikasaun Orsamentu Jerál Estadu ne'e rasik, sei lori fila fali atu bá diskute iha Parlamentu Nasionál. Bainhira hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, nonu governu bele, teknikamente bele ezekuta ona Orsamentu Jerál Estadu tuir nesesidade tinan ida-ne'e ninian. Enkuantu ho orsamentu retifikativu ida-ne'e atu bele ona finansia servisu administrasaun nonu governu konstitusionál.